ГӀийбатах дӀа муха цӀанлур ду вай? Дера ду нахана юкъахь эгаш долу хӀумаш вай ца дийцахь. Хьайн даго тӀелоцучуьнца накъосталла леладе, ца лоцург Ӏадвитахь. Стага шена уггаре а хьоме долу хӀума шена ца дезаш долу адамна дӀа муха ло? Хилла долу хӀума дийца волавелча, гӀийбат чу ву стаг. Цхьана гуламехь хан яьккхина, юха цигахь хилла долу хӀума дийца волавелча, дукха хьолехь гӀийбат чу ца вуш юсур вац и. ТӀаккха оцу гӀийбатах дӀа муха цӀанлур ду вай? Вай къамел дика хӀуманах лаьцна хилийта хьовса деза вай. ГӀиллакх хаза муха дийр дара, лулахошна гӀо муха дийр дара, хьекъал агӀор, Ӏилман агӀор лакха муха девр дара. ГӀийла бохкуш болу бусулба нахана гӀо дан хьанал даьхний стенгара дер дара. Вай дӀакхалхале, вай динан, умматан гӀо доккхуш лар муха хуьйтур яра? Кош Ӏазапах хьалха муха девр дара? Къематдийнан халонех хьалха муха девр дара? Иштта хӀумаш хила деза вай гуламехь дуьйцуш дерш. Амма хьенехо цхьаъ аьллий, цхьаъ диний, хьенех минехал дика хууш вай, гӀоле вуй. И дерриге гӀийбат ду. ГӀийбат ахь хьайн бусулба ваша хьахор ду, цунна ца дезаш долу хӀуманца. Ткъа гӀийбатах цӀандала хӀун дан деза вай? Нахана юкъахь эгаш долу хӀумаш дийца ца деза. АллахӀа нийсо е ма боху. Цундела ца магийна хӀусамдена, шен хӀусамнаношна юкъахь нийсо ца яр. Ткъа ницкъ ца кхочург гечдина, АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Шу цкъа а ницкъ кхочур ма бац зударшна юкъахь нийсо ян, шуна мел лиъча а. Амма кхоччуш дӀа ма таса шайна царах ца езаш ерг». Иштта омра дина АллахӀа денен лерам барца. Шен бераш шен дел, ненал хьалха дохург шен хьекъалехь вац. ХӀунда аьлча АллахӀа цу шинца дика хила ма аьлла вайга. Иштта боху АллахӀа Къуръан чохь: «Нагахь цу шиннах цхьаъ я шиъ а къаналле дерзахь, уффай ма алалахь цаьршинга, тӀе а ма чехалахь цаьршинна, лараме дош алалахь цаьршинга. И шиъ лоруш муьтӀахь хьаллийна тӀам таӀабе царна хьалха. Хьайн къинхетамна олуш хила: „Сан Дела, къинхетам бехьа царех, со кхиа ма виний цара бер долуш“». Цул тӀаьхьа кхерам ма тесна АллахӀа Ша аларца: «Шун Дела дика хууш ву шун дегнашкахь дерг». Далла къайла вац шен дуьхьа деца, ненаца дика хуьлуш верг, нахе шен цӀе яккхийта дика хуьлуш верг. ХӀара ислам дин чӀогӀа исбаьхьа дин ма ду. Вай ерриге а анпалш билгалйина ю хӀокху динехь. Уггаре а хаза агӀо.